cio ah Pathian thangṭhatnak hmun kan rak neih ni te cio a si i kannih Khrihfabu zong hiti bantukin pulpit committee lei in siseh kan pastor le hna nih siseh caan nan kan pekmi cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha van chim ta ka duh. Cu lawng si loin tuchun ni caan zongah nubu Pathian thangṭhatnak caan kan hman ni theng te ah CBC USA kan nubu chairman kan president zong thawngṭha biatak in thazaang pe kho ding in caan a kan timhlamh piakmi cung zong a cungah kan i lawm tuk timi te zong kha van chim ta ka duh. A tha zong a di ngai lai nizan chun ni tlak nubu training a kan neih hnu zongah zan zongah Pathian bia in thazaang peknak thawngṭha biatak in a kan ngeih i tuchun ni zongah thawngṭha chim kho ding caan a kan pekmi cung zongah a cung kan i lawm tuk timi te zong kha ka van chim ta duh i cun lunglawmhpinak zong kan hnung zer zongah an Khrihfabu nih nubu pastor ah an lak ti thawng zong kan van theih te kan i lawm tuk kan lawmhpi tuk timi te kha van chim ta ka duh fawn. Cu lawng si loin Pathian rian a ṭuannak ah Bawipa nih taksa ngandamnak, thlarau ṭhawnnak, a rian thiang ṭuantu dingah Bawipa nih a sunpar ram kauhnak ah hmang chin sehlaw an innchungkhur khar Bawipa nih thluachuahnak pe chin ko hna seh ti zong kha ka van chim ta duh fawn. Asile kan caan Bible ka rel hlan te kan caan aa thlengmi a dang kha cu um ti lai lo. CE cawnpiaknak saya Pastor Van Ṭha Kam Thang kha khual an tlawng an tlun khawh deuh lo caah video tu khan kan zoh te lai ti kha ka van chim duh fawn. Asile Cathiang Cathiang ka van rel ta lai. Nehemiah a ngan pahnihnak a hme hlei sarihnak khan ka duhnak zawn te khan ka van rel lai. Annih cu ka thawh hna i, zei bantuk harnak chungah dah kan um i zeitindah Jerusalem cu a rawh ning in a um ko i a kutka hna cu a kangh dih i a kutka hna cu a kangh dih ti kha nan hngalh. Nannih nih ning, kannih nih ningzah hmaichiatnak kan in nakhnga lo, ra u law Jerusalem kulhnak vanpang cu remh hna u si, tiah ka ti. Cun annih nih an i thawh i, Tho u si law, sa u sih, an ti. Cuticun rian ṭha ṭuan awk caah cun an kut cu an i ṭhawnter. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Minute pahnih thum tein caan ka van la ta lai, a ruah zia te kha van ka thiam hram ko timi te kha van chim ta ka duh. Jerusalem kulhnak vanpang a rawk dih i a ciam dih, kutka hna kha a kang dih ti kha Nehemiah nih a theih tikah a ngaih a chia tuk i a lung a kuai i a ṭhu, a mitthli a tla i Pathian sinah rawl ul lengmang in thla a cam ti kha kan theih. Cu ve bantukin tuchun ni caan ah zumtu u le nau kan dihlak Bawipa nih nangmah le keimah hi Nehemiah bantukin kan ram, kan miphun caah siseh, Bawipa nih hman a kan duh ti kha van chim ta ka duh. Cu lawng si lo. Unau nan dihlak kan dihlak Pathian dawtnak khamhnak tling kan co dih maw timi te he van chim ta ka duh. Kan chungkhar tein Pathian dawtnak tling hi kan co dih taktak maw? Tuchun ni hi caan chia chung a nungmi kan si bantukin na fanu, na fapa, na nupi, na pasal tuchun ni na nunnak dih seh, nangmah te na nunnak dih seh law khoi hmun ah ka kal hnga i zei bantuk dirhmun ah kan dir hnga timi na ruat set maw timi te he van i check tau si ti ka duh. Nehemiah nih Jerusalem kulhnak vanpang kutka a rawk i a ngaih a chi a rawl ulh lengmang thla a cam a ṭah bantukin tuchun nih hin kan miphun ca lawng si lo, kanmah le kan innchungkhur khar ca hin ṭap hna u si law rawl ulh lengmang thla cam hna u si ti ka duh. Cu lawng si lo, a hleice in zumtu u le nau hruaitu dihlak, hruaitu hi Pathian dawtnak biatak hi kan thei dih lai ti hi zumh hi cu a har ngai ko. Cuicaah cun hruaitu kan dihlak zong hin Khrihfabu ahcun kan cawl, kan cang, kan i pe, kan rian kan ṭuan a ṭha tuk. Asinain minung mithmuh cun mithmai ṭha thangṭhat cu upat cu na co ngai men ko lai. Na innchungkhar ah na nupi, na fa, na pasal, na fa na daw in na kilkawm, na zohkhenh kho ngai men ko lai. Asiloah nangmah tein nun kong na tlai in mi he ai si hua bal zong na si men lai lo. Asiloah hawi hnakin thil a thei khun, mifim khun, cathiam khun zong, mirang holh thiam khun zong na si ko hnga, chaw le va zong tampi a pe khun zong na si ko hnga. Aho nupi pasal na si zongah aho fanu fapa na si zongah Bawipa nih na daw Pathian dawtnak na theih lo cun kha vialte nih khan ṭuanvo an lak kho lai lo timi kha tuichun ni a chimh kan duh hna. A hleice in hruaitu kan dihlak. Hruaitu a hleice in Pathian dawtnak khamhnak taktak hi kan co dih maw? Nehemiah bantukin kan innchungkhur kha le kan Khrihfabu le kan miphun caah tuchun ni hi ṭap hna usih ti hi ka duh. Phungthluk bia a ngan 31 a hme pahra in kan rel a si ahcun nupi ṭha kong kha tampi kan rel. Peter kuat khatnak a ngan pathum in kan rel a si ahcun nupi ṭha kong le va ṭha kong zong tampi kan rel. Khakha a chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun Pathian a biatak a thei cangmi nu kong, Pathian biatak a thei cangmi pa kong a chim duhmi a si. Cu ve bantukin phungthluk bia a hme 30 chungah iang hi len a hmang i dawh hi a ziam kho a ti. Tuchun ni ah kan thil thuam, kan i dawhnak, kan sining nih hin kan pasal le a hlengmi kan tampi maw? Mi kan pasal le nih cun an i fiang ko lai, kan hlen hna le hlen hna lo. Cuicaah cun a tangah a van timi cu sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk tlak taktak a si a ti. Kan i dawhnak, kan iang, kan cawlcanghnak men hi si loin kan nunnak taktak nih Bawipa a ṭihmi kan si i cu Bawipa kan ṭihnak nih cun kan innchungkhur khar thawk in kan fanu kan fapa ca ṭap hna usih. Kan nupi kan pasal ca ṭap hna usih, kan Khrihfabu kan miphun ca ṭap hna usih, Pathian ram kauhnak ah ṭuan hram i thawk hna usih timi te kha ka van chim ta duhmi a si. Kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Asile tu cu hramthawknak ah thlacamnak mimi nih a van kan neih piak lai cu ṭhe cun kanmah le kan caan te cio ah khan rak tho ding in Bawi Khrih min in kan sawm hna. Thlacam hna usih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Zeizong vialte ser i a chung i nawl neitu keimah cu keimah ka si tiah a timi Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jacob Pathian, kan Pathian na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa, tuzing caan ah hika CEBC biakinn ah nangmah biak ding thangṭhat ding ah kan ra. Bawipa, kan Pathian, ni ni ah Bawipa nangmah muihmai ton ding i kan rat tikah Bawipa thangṭhat raithawinak kan rak put. Bawipa sual raithawinak kan rak put. Bawipa rimhmuimi khanghthawinak kan rak put. Bawipa kan Pathian, nang nih ka Pa na Thiang Thlarau in kan telpi hram ko tiah zaangfah in thla kan cam. Na vancungmi hna nih Bawipa kan umpi law pakhat le pumpak cio nangmah hi zakhat ah zakhat in kan thinlung dihlak, kan ruahnak dihlak, kan thazaang dihlak, kan ṭhawnnak dihlak in kan in biak i kan in dawt khawhnak lai na Thiang Thlarau in kan hruai law Bawipa kan Pathian, nangmah sinah Bawipa kan Pathian, nubu hna CBC USA nubu hna nih Bawipa kan Pathian nung nangmah biak thangṭhat dingah aw Bawipa caan hmannak caan kan neih dingmi cungah Bawipa kan Pathian meeting ah biaceih khuakhannak an neih bantukin nihin ni ah tlam na tlinter caah kan i lawm. Kan in biak kan in thangṭhatnak ah hramthawk a lai dong tiang in na Thiang Thlarau in na kan umpi nak lai a kan khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min lawng bochan in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan zate kan ṭhutnak hmun in a dir kho kan rak dir hna lai. Thangṭhat hlasaknak kan rak peh hna lai. Khrih caah timhcia ka si ti si lai. Thihnak le. lo. Jesuh lam le biatak le nunnak, zeizong a sertu, zeizong a ngeitu, keimah lei na ṭan ahcun kan nunnak a tlamtling cang. Ka herhmi vialte a tling cang. Bawipa na hmaiah kei ka kun tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu ka hmuh dih cang. Hmasa bik ah caan ṭha, caan duh nung, caan sunglawi kan petu a nungmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Thawngthanhnak in caan kan van peh ṭhan lai i nihin ah kan siamah nu si rih lo in mu bu dang in siseh khual in siseh a kan pumpi mi nan um pa ahcun zaangfahnak tein nan umnak hmun in nan rak dirnak lai kan in sawm hna. Eh, ka le khin khi ka ka zong ah se kan lawm kan pe pek hna sih. Se lunglawm tein kan don hna. Hmailei Indiana nan rak pal ahcun rak kan pumpi lengmang u law ti zong kha van sawm chep hna kan in duh hna. Cu lawng si loin live in a kan pumpitu nan dihlak si hna seh. Nihin ah chungkhar a rak a pummi vialte nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh law nan chungkhar ah siseh pumpak nan herhnak cio zawn ah ai tlak ning cio in a sunparnak ca zong in hmang hna seh ti kha van chim chih kan duh. A pahnihnak ka han siam ah van kan dir piak ta law zaangfahnak tein vaya kan siam ah hi na theih bantuk si atu CBC USA kan nubu zong ah president a tuan lio mi a si i nizan zong se nizan zong kan nu le training a pe hna minung 40 tluk an kai. Cu lawng si loin zan zan pumhnak zong thawngṭha chimh hna, tu zing zong tu chun zong thawngṭha chim ding a kan timh piak caah kan i lawm. Amah caah cu pei van beng tan rih hna usih mu. Si si Bawipa nih sunparnak caah hmang chinchin ko seh ti kha kan thlacamnak a si. Tu lio ah kan pastor te le kan sia te cheukhat khual an tlawn lio si. An umnak cio in dam tein kan sin an phanh tiang thlaza campiak hna usih. Cun siavan le sia he he atu hi DC lei ah Khrihfabu nih kan nih kan thlahmi hna an si. Cawnnak le he pehnak he pehpar in atu hi kan va thlahmi hna an si. Training an va kai lio zong si ti kha tlawmpal te Khrihfabu aiawh in kan thlahmi hna an si ve ti zong kha van chim chih ta kan duhmi si. Lunglawmhnak tuchun ah worship committee a kan hruaitu kan nau le music team nan dihlak cungah kan i lawm. Zarhchiar te caan pek in nan cinh thladawh dawh na kan hruai kan i lawm tuk. Cu lawng si lo AV team lei ratheitu vialte nan dihlak cung zongah kan i lawm ti van chim chih kan duh. Zarhchiar tein choir a kan sakpiaktu nan cung kan i lawm. Bawipa nih in hmang hna seh. Cu lawng si rih lo security lei in nilin lakah ruah sur caan zongah ṭuanvo kan la zungzal tu nan dihlak cung kan i lawm. Ministry kip cawlcanghnak ah ai teltu nan dihlak cung zong kan i lawm. A hlei in ni ni CBC USA kan nu le hna caan hman ni a si i kan nu le vialte timhtuahnak caan tampi pemi nan cungah kan i lawm i tuchun nan caan hman lai zong kan i ngaih tuk ti kha van chim chih kan duh fawn. Cun tuni ah pangpar dawh tuk a kan hlutu hi hika hmun ah Pi Bawi Hnem a si i a fapa Van Thawng Tha chuah cemtuak lunglawmhnak caah a si. Bawipa nih thluachuah in pe chin hna seh. Nan cungah kan i lawm. Van van zong nun khuasaunak pe chin seh ti kha kan thlacamnak a si. Nizan nubu training kong atu kan van chimmi kha si. Training hi kai tel pah lengmang, ka theih pah lengmang na nizan kha a hnu lei room te khin ka ṭhu i an nuam tak training ka theihmi ahcun an ni bik bak an si, an nuam taktak i an hlawk tuk la ti zong kha ka hmuh i kan siamah nu cung ah siseh ai tel khomi nu le vialte nan cung kan i lawm. Hmailei ah bantuk caan sunglawi kan neih ahcun khat tein chuah i zuam hna usih ti zong kha Bawipa min tein kan in sawm chap ṭhan hna. Cu lawng si lo nizan kha Bawipa nih a kan lam a kan onh i kan deacon kan pale hna hruainak in men ministry tlamtling tein kan thoknak kan nei kho cang. Kan zapei van beng ta hna usih mu sunglawi tuk. Ratheitu kan pale vialte nan dihlak cungah, deacon kan pale cungah siseh, kan pastor te nan dihlak cungah siseh, ai tel hnga rih dingmi le ai telmi vialte nan cung zongah kan i lawm taktak. Lentecelhnak ah nizan ah khingka an siseh phunphun nan i telmi cung zong kan i lawm ti kha van chim chih ta kan duh fawn. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ve bantuk mission hruainak in nizan khan kan thok cangmi cu Vision School kha thok a si cang. Korea nu nih khan a kan cawnpiak i minung 60 hrawng kan fale le a kaimi class ah kan nei hna ti kha van chim kan duh. Hi kong ah pehpar minung kan khat ngai cang caah min pek kha kan phih cang ti kha kan in thanh hna. Cu lawng si loin hmaikum lei ah nan duh tuk ṭhan i kan van zoh lai a herh si ahcun mission hruainak in kan tuah ṭhan te lai ti kha mission lei nih thawng a kan thanhtermi a si. Mission cungah kan i lawm. A kaimi kan fale nan dihlak cung zongah thluachuah van luhnak um hram seh ti kha kan thlacamnak a si fawn. Ngaihchiatnak kan tong, ngaihchiatnak kan i peh cuahmah ko. Zawtnak siseh, rai in sia, ral in sia ai peh tuk caah OFCM hruainak in pastor te he hna, deacon hna inn kip ah ngaihchiatnak ah a kan tawlreltu nan cung zongah kan i lawm. Ngaihchiatnak a tongmi chungkhar dihlak zong nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna ti kha a hmasa kan van chim duh ka hin. Kan chungtel simi Pu Nun Hre le Pu Thla Hnin an naupa Pu Cung Lian Hmung kum 40 le kum 7 nih COVID zawtnak in Mandalay ah a kan thihtak. cu lawng si rih lo hika hin kan chungtel a simi Pu Tluang Bawi, Pu Peng Uk le Pi Len Thluai Sung hna i hringtu an pa Pu Biak Kam kum 84 nih Hakha khua ah mual a kan liam tak tiah thawng kan theih fawn. Cu lawng si rih lo kan chungtel a simi Pu Hram Uk le Pi Chiat Thluai hna i an chuahpi an u Pu Cung Lei kum 85 zong nih Tipang khua Mizoram ah a kan liam tak tiah thawng kan theih. Kan ngaih a chia ngaingai. Tantakmi dihlak Bawipa nih a thuk bik, a sang bik in nan ngaihchiatnak in hnem hram hna te ti kha kan thlacamnak a si. Cu cu he pehpar atu ah Thantlang lei ah Hakha lei ah innkaang fakpi in kan tong. Hi kong ah kan philh sual la a hmasa bik ah kan member chung i nan inn Thantlang lei ah nan chung le inn ti bantuk a kaangmi um sual ahcun zaangfahnak tein office lei ah thawng van kan thanh piak colh u ti kha a hmasa kan in nawl hna. Hi kong he pehpar in chungkhar harnak a tongmi vialte, ngaihchiatnak a tongmi vialte nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna. Miphunpi nih kan tonmi a si hi CBC Khrihfabu zong, Lai miphun zong, CBC USA zong nina nan ca kan dir ko ti kha van chim chih kan duh. Hi kong he pehpar in ECU pa dihlak emergency meeting kan nei lai. Pum di ahohmanh chuak lo tein meeting room ah kan tong dih hna lai ti kha Bawipa min in kan in sawm ṭhan hna. Cun kan parking kong thawngthanhnak kan van nei lai i nan van hmuh pah cuahmah cangmi kha si. Kan parking khi a van fiang pah ko rua tiah ka ruah. Kan parking khi a hlei in midam lo phaknak ah khin ni sawsawh zong ah phak lo ding kha pakhatnak ah Bawipa min in kan sawm hna. Ṭih zong a nung tuk cu midam lo phaknak i dammi kan phak cu mu. Cun innka hram te khi kan phihmi a um i zaangfahnak tein hlacawng kan si ah zei bantuk kan si ah biakinn i rak lut chuakmi nih innka khi kan phihpiak hrimhrim hlah u. Emergency tampi tong kho kan si caah khan thil ṭhumh ding nan neih hmanh ah khika zawn te si lo a hmai deuh te khin kan ṭhial piak u asilole khat lei a sir te khin kan ṭhial piak hram u law ti kha Bawipa min tein kan in nawl hna. Cucun hika hi mileng parking kan nei i a tanglei khi khat tein kan chiah i mileng parking ah khin zaangfahnak tein Sunday zong ah kan lonh piak u. A thlanglei parking tampi kan neih caah khin mileng tete phaknak si caah khan zaangfahnak kan hrial piak u ti kha van chim kan duh. Cu lawng si lo hika Century lei khi rianṭuantu hna parking a si. Katlar vialte khi kan bus ti bantuk kan phaknak a si lai. Cu midam lo phaknak zong khan rianṭuantu zong nih a kan hrial piak cuahmah le kan i lawm ti kha van chim chih kan duh. Kan parking tlamtling tein security nih siseh ṭuanvo neitu hna nih a kan zulh piak i hi kan rinnak le cafang khi cafang fang khat te ah khin cafang pakhat te kan ṭialmi ah khin dollar in fangli kan dih kha ca khan vai ah kan dihlak tein zulh i zuam ko hna usih ti zong kha kan van i sawm hna. Cun stop sign hi tampi kan chiah rih dingmi um. Zaangfahnak tein stop sign na hmuh tikah nikhat ni niruk ni tiang zong ah rak kan dir piak u, Bawipa ni zong ah rak kan dir piak hram u ti kha security lei zong in request a kan tuahmi si. Zaangfah tein na kan zulh piak nak lai kan in nawl ko hna. Cun kan pastor John nih group mail ah thawng kan thanh cangmi kha si. Central Area Bible Conference kan nei lai. Bible Conference lawng si lo kan miphun nunnak kong zong hika ram ah zeitindah sikan kong zong illegal thil kong zong tampi Harmon nih Dr. Harmon nih a kan cawnpiak ve lai i kha zong ai tel i zaangfahnak tein off day rak la cio u. Ani thlak hi khi si ZBC biakinn ah si lai. Kanmah local te a si caah hin ṭuanvo kan nei ve. Kan dihlak tein chuah cio i zuam hna usih ti zong kha Bawipa min tein kan in thanh chih fawn hna. Hihi a van fa deuh ngunkeng training kha a si i kan hnu zarh ah kan church chairman nih a kan thanh cang. Zaangfahnak tein nan nan department nan ministry cio, nan committee cio i nan ngunkeng hna kha training rak pek ding kha zaangfahnak tein min rak pe cio ding kan in nawl hna. Audit tikah fawi deuh seh ti kan duh caah a si. Cun a donghnak bik ah hika hi CBC USA nih dollar 50,000 Khrihfabu chungah siangkaimi paohpaoh caah tiah scholarship tuah a si. Scholarship rak sok u, a caan ning tein nan rak soknak lai Bawipa min in kan in sawm hna. Cun hmaizarh hi kan mino hna gospel kal ding an si i Pastor Van Ho in gospel kal ding an si. Thla rak campiak hna usih. Bawipa nih an kalnak ah an lamthluan ah siseh an caan hmannak ah tluangtlam te an hman khawh nakhnga thla rak campiak hna usih ti zong kha kan in sawm ṭhih hna. Kan hrelhmi sual ahcun kan pastor te nih caan karlak an van thanh te lai. Kan i lawm. Tuzingka tuzingka Baibal kan rel dingmi Luka thawngṭha a ngan 44 in Luka thawngṭha 23 44 in 56 tiang kan rak rel lai i a dih tikah kan dihlak in Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Kan hmuh ahcun kan dihlak in rel hna u sih. Cun 12 tluk ah ni cu a mui i muihnak nih ram cu a pumpaluk in zanlei suimilam 3 tiang a khuh. Cun biakinn chung puanzar kha cheuhnih ah aa cheu. Jesuh cu aw thangpi in a au i, Ka Pa, na kut chungah ka thlarau kha ka chiah, tiah a ti. Cucu a chim dih in a cat. Cucu ralbawipa nih khan a hmuh i Pathian kha a thangṭhat i, Hi pa hi a sual hrimhrim lo, tiah a ti. Cu thil vialte zoh awkah cuka i aa pummi hna nih thil umtuning kha an hmuh tikah an ṭang i cum lengmang in inn ah an ṭin. Jesuh pumpak in a rak hngalmi hna le Galilee ram in amah a rak zultu nu hna nih khan hi thil cu a lang in an cuanh. Judea ram khua Amaritha an timi ah hin mipa pakhat a min Josef a simi a um. Amah cu miṭha le hmaizah awk tlakmi a si i Pathian Pennak a tlun lainak a hngakmi kha a si. Amah cu khawngsil chungah khan aa telmi a si ve nain an biachahnak le an thil tinak kha a hna a tla lo. Pilat hmaiah khan a vung lut i Jesuh ruak kha a hal. A ruak kha a ṭhumh i puanrang in a zual i lungkua an cawhmi thlan ah a vui. Cu thlan cu thlan thar a si i ahohmanh nih an hmang rih lo. Cu caan cu cawn ningani a si i Sabbath ni kha aa thawk dengmang cang. Galilee ram in Jesuh a zulmi nu hna kha Josef sinah cun an kal i thlan le a chungah zeitindah Jesuh ruak cu an chiah ti kha an hmuh. Cun inn ah an ṭin i a ruak caah khan zihmui le sathau kha an timh. Sabbath ni ah cun nawlbia bangin an i din. Kan dihlak Bawipa thlacamnak cam hna u sih. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Hey, Khrihfabu hna, tutan zong adult CE cawnnak kan hun peh ṭhan lai i zei si hmanh ah modern technology thluachuah kan co caah tutan zong video tu in kan hun chimmi si. A ruah zia zong na kan thiamnak lai Bawi Khrih min kan nawl hna. Tutan i kan cawn dingmi cu post millennialism ti si i kum thong pennak kong he hmuhning a tlangpi in phun thum um tiah kan chim cang i phun khatnak ah historic timi le kan hnu zarh kan cawnmi dispensation timi kha pahnih um cang i cu a pahnihnak kum thong pennak hi hi vawlei cungah kum thong khat cekci in a um lai lo tiah a zummi hna post millennial timi cawnpiaknak kha tutan i kan hon zoh dingmi cu si. Le hi cawnpiaknak ah hin a tlangpi in pathum van chim ka duhmi um. Pakhatnak cu biathlam a ngan pakul chung i kum thong khat chung pennak timi hi kum thong khat tiah ni thla taktak in nikhat hnih kum khat kum hnih tiin a um lai lo i hi chan tu hi chan ṭha a si lai i cu chan a dongh tik tu ah hi kum hi pennak thong kum thong pennak timi kha anih cu symbol bantuk an lak caah khan hi pennak hi a donghnak tu ah hin Khrih a rak ṭum te lai timi cawnpiaknak kha si. I tuan deuh ah khan cun Khrih a rak ṭum hnu ah khan kum thong pennak kha a dirh lai ti si mu. Sihmanhsehlaw tutan cawnpiaknak ah cun Khrihfabu tu nih hin Khrihfabu tu hi pennak chungah a um cangmi si Khrih nih a dirh cangmi pennak chungah a um cangmi si. Khrihfabu nih thawngṭha hon chim lai i cu pennak chan a hon dih tu ah khin Khrih a voi hnihnak ṭum ṭhannak timi kha a si te lai tiah an ti. Le hi cawnpiaknak chungah hin a hlei in Thiang Thlarau nih thawngṭha bia kan chimnak thawngin minung tampi kha a thlen hna lai i Khrihfabu chungah a hon luhpi thluahmah hna lai i cu chungah cun a hlei in Jesuh Khrih Messiah a hlawmi hna Jew miphun pawl zong kha minung tampi an i tel lai i mi tampi kha thlennak an hmu lai i Khrihfa timi hi a karh chin lengmang lai timi kha a si i cuti thawngṭha bia hon chim cu thawngṭha bia cu vawleicung khuazakip a phak tikah cun a donghnak ah cun cu pennak donghnak lei ah cun vawleicung pumpi vialte hi thawngṭha bia nih a khuh dih lai i Khrihfa biaknak timi hi biaknak ngan bik a si te lai i minung a simi paohpaoh hi cu a tlangpi in zumtu Khrihfa an si dih te lai i cu a hon donghnak tu ahcun Khrih rak ṭum ṭhan te lai timi kha a tlangpi in a hon chim ta ka duhmi si. Hi cawnpiaknak ah hin khuaruahhar ngaimi te facts tete kha tlawmpal van chim ta ka duh. Annih nih cun kan hnu zarh i kan cawnpiakmi Israel le zumtu Khrihfabu timi hi a dang tein an hmu lo. Khrihfabu timi tu hi Pathian plan ah ai tel pengmi si. Khrihfabu hi a ngaingai lo ti ahcun Pathian plan khi a si lehlam. Cucaah Israel pawl zong hi zumtu an si ahcun Khrihfabu chungah an hun tel ve te lai i Khrihfabu timi tu hi Pathian nih a hram a thok tein a rak tinhmi kha si tiah an ti. A cheukhat soiseltu pawl nih an hei timi hna cu Israel timi hi Khrihfabu timi in ai nan rawl tiah nan tiah an ti tawn hna. Sihmanhsehlaw annih cun ai kan rawl si lo ti olive te kan ti lai a nge hon bunh hon bunhmi tu kha kan si tiah an ti ve i phundang in chim ahcun Pathian nih pennak a dirhmi hi Khrihfabu chungah hin Gentile he Jew he kan pahnih tein hi Khrihfabu timi ah hin kan i tel dih. Cucaah Pathian plan cu pakhat lawnglawng si, Khrihfabu si, cu chungah cun Jew miphun pawl tu zong kha an i tel ve ti tu khi hika zawn ah an cawnpiakmi si. Le hi cawnpiaknak hi uar um ngainak le hi cawnpiaknak a zummi hna pawl a kalpimi hna pawl nih an zumhmi cu cu tluk cun thawngṭha bia nih hin vawleipi he thlen dih lai ti kha zakhat ah zakhat an zumh caah evangelism thawngṭha bia chimnak ah an ṭang taktak. Hi ruangah Pathian Jesuh Khrih nih Matthai kul chungah van i ummi ṭhawnnak vialte nawlngeihnak vialte le van le vawlei ummi ṭhawnnak nawlngeihnak vialte kha pek dih ka si cang a ti caah cu Khrih ṭhawnnak pek dih cangmi kan sinak le a hlein cu ṭhawnnak cu Thiang Thlarau rianṭuannak langh tikah thawngṭha kan chimmi ahohmanh nih a hnu ahcun kham kho lo dingin si lai i tu i ai thleng rih lomi khi Muslim ram vialte zong khi Tuluk ram vialte ti bantuk zong khi thawngṭha bia nih a thlen dih te hrimhrim hna lai tiah an zumh caah khan thawngṭha bia biatak tein phuang revival zong biatak tein an kal i America ram i ṭhanghphawhnak nganpi the great first great awakening timi zong kha cu nih cun thazaang tampi rak pek hna i cun American ram i rak phanmi Puritan timi pawl zong kha thawngṭha bia hi kan chim lai i hi ram thar zong ah hin thawngṭha bia nih hin hmunhma vawleicung killi ah hin a lak dih lai tiah a pommi an si i thawngṭha bia cungah confidence ṭha taktak an nei ve cu thawngṭha bia cu hehchat tiah a aupi revival zong a tlunpi lekmi pawl khi an si ti kha ka zawn ah pahnihnak van chim ko duh. Cun a ra laimi chan atu chan zong tu chan hi duhsa tein golden age timi sui chan ah duhsah tein cu thawngṭha bia nih cun mi nunnak ah hmunhma lak chin lengmang lai i theih te lai ti kha annih cu a kalpi min si. Cu chan cu an hei hngah langmi sui chan ti zongah an timi golden age zong cu si. Le Bawipa thlacamnak hi kan cam tawnmi vancung ah na duhnak a tlin belte le ṭhatlonak timi vialte hi zumtu hna kan nunnak le thawngṭha bia kan chimnak le mi vialte nih thawngṭha bia an cohlannak thawngin hi vawlei cung zong Bawipa duhnak taktak kha a tling te lai ti an ti. Le cheukhat nih cun hi cawnpiaknak hi liberal cawnpiaknak he an tahchunh. Zeiruang ti si ahcun liberal pawl nih an kalpimi cu si utopian society ti an ti i minung hi kan ṭhang kan ṭhangcho chin lengmang, kan ṭhangcho chin lengmang i a luan cia ah hei kan rak si, atu ah hei kan si, hi hnu kum cuzah cun cuzah kan si ti lai tiah minung hi tuanbia hi annih cu a ṭhangcho lei kap in a zohtu pawl an si caah khan mah cu cawnpiaknak lei he cun khat lei kam ah an hun tahchunhmi ngai lo. Sihmanhsehlaw liberal pawl nih an kalpimi tu cu minung hi kan ṭhangcho chin lengmang lai, kan ruahnak, kan thinlung pu zong a pical chin lengmang lai, kan thiamnak zong he a karh chin lengmang lai tiah minung ṭhawnnak, fimnak, thiamnak tu kha base ah an i chiah ka ti lai cu. Cu lio ah annih pawl tu nih cun siloin thawngṭha bia tu kha pakhatnak an chiahmi si. Thawngṭha bia nih hin mi nunnak ah cun hmunhma a lak chin lengmang lai caah minung tuanbia hi a ṭhangcho lei ah a panh chin lengmang lai ti kha si. Jesuh Khrih hrimhrim hi atu hrimhrim ah hin thlarau in kan sinah um ko caah hin zeiti hmanh ahohmanh nih a kan al kho lai lo i hi a pennak hi duhsah tein kan dirh lai i ti kha annih cun an kalpi mi si. Le vawleicung tuanbia zoh hrimhrim ah hin ti an timi cu a luancia tahchunhnak ah a luancia ah number cu ka thei lo dah tahchunhnak ka chim bia a luancia kum zakhat ahcun vawleicung ah Khrihfa hi million 500 kan si ahcun atu kum zakhat rauh hnu ahcun Khrihfa hi million 800 ah kan karh cang ti bantukin Khrihfa zong a karh chin lengmang mi thawngtha bia zong a karh chin lengmang mi kha thazaang an la ngai i cun hi tete hin duhsah tein thawngtha bia hi vawleicung khuazaram kip ah a karh hrimhrim lai ti kha an kalpi mi sihmanhsehlaw ralpi pakhat nak le pahnihnak nih khan minung sining kha a ṭhangcho le panh loin he ti ral i tuk le pakhat pakhat i thahnak hon um ṭhan tik tu ah khan chikkhat te cun tha chia pah sihmanhsehlaw a tlangpi huap cun minung tuanbia hi a ṭhangcho le panh ko zumtu zong hi an karh chin lengmang ko ti kha annih nih an kalpi mi si. Mission le evangelism nih zong hin an ṭhawng ngaingai le a donghnak ah tin a tlang khar ka duhmi cu annih cu kum thong pennak Khrih hrimhrim hi tu ah thlarau in a kan umpi i a pennak hrimhrim hi a dirh cang caah cu a pennak kan timi cu kan chim kan chim kan chim minung minung nunnak ah thawngṭha bia kan chim kan chim lai cu minung nunnak vialte ah Khrih pennak a zapi tein a phak te tik i a donghnak tu ah khin Jesuh Khrih a voi hnihnak a rak ṭum ṭhan te lai. Cu a ṭum ṭhan tikah cun atu i thi ciami pawl vialte le Khrih a rat ni ah khin thawh ṭhan a si te lai i cu ahcun biaceihnak kan lut te lai i khan zungzal nunnak van thar vawlei thar kan kal te lai ti khi an in cun an kalpi mi si. Le hi cawnpiaknak hi atu atu zong ah hin pastor zeimawzat le sianginn zeimawzat le cauk zeimawzat zong nih an cawnpiak i an chim cu um si. Annih cu society vawlei kan timi hi a ṭhalei kam ah a panh chin lengmang ko tiah a kalpi min si ti kha van chim ka duhmi si. Kan chim khawhmi kan zapi te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Bawipa aupi cio si. Ṭhu ti hlah tho law kal si ram thar chungah vancung pennak thawngṭha kong chim u sih. Kan nunnak chun ni zong e liam dengmang cang. Van thawngṭha e lei ah par seh lungkil kan tum e tling seh. Van bawi min sung vulei ram zakip ah par bang a en tiang aupi chin u si. Sal bang Satan hrennak cikcin chatu Bawi Khrih e min cu hlawhtlak bawi zik si e. Ṭhu ti hlah tho law kal si ram thar chungah vancung pennak thawngṭha kong chim u si. Kan nunnak chun ni zong e liam dengmang cang. Van thawngṭha e lei ah par seh lungkil kan tum e tling seh. Vel in a khatmi bawi nunnem sin ah miphun tling e kan len kan len nakhnga hawi thar sawm in ramza ah kal u si. A pennak ram nuam kong cu chim cio u si. Thu ti hlah tho law kal si ram thar chungah vancung pennak thawngṭha kong chim u si. Kan nunnak chun ni zong e liam dengmang cang. Van thawngṭha e lei ah par seh lungpil kan tum e tling seh. Ṭhu ti hlah tho law kal si ram thar chungah vancung pennak thawngṭha kong chim u si. Kan nunnak chun ni zong e liam dengmang cang. Van thawngṭha e lei ah par seh lungpil kan tum e tling seh. Tucu thawhlawm kholhnak caan si lai i kan pale kha van chuak ko law. Thlacam hna usih. A kan daw i vel a kan ngaihtu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik kan a min thiang cu thangṭhat si ko seh. Bawipa zarhkhat chung kan kawl kan hawlnak le kan tuah kan ṭuannak cio ah Bawipa nangmah kilvennak thawngin Bawipa him le dam tein na kan hruai i tuzing zongah Bawipa na hmaika i kan rat tikah hin kan kutlawng si loin kan taklawng si loin na kan pekmi chungin Bawipa cheuhra cheukhat siseh Bawipa kan Pathian nung kan khua kan ram ah a harsami hna Bawipa kan Pathian nung bawmhnak ding ca zongah Bawipa kutput thawhlawm zong kan rak ken hna. Kanmah le ka Bawipa kan sian tawk cio in tuzing caan ah Bawipa pekchanhnak caan ṭha na kan hun piakmi cungah kan i lawm tuk ka Pa na min kan thangṭhat. Bawipa na bia a um ning bantuk tein cheuhra cheukhat cu thawhlawm inn ah rak pu u ka inn ah rawl um seh rak ka hneksak u. Van thlalang awng hna cu ka on hna maw on hna lo, thluachuah van luhnak hna cu kan thlet hnawh hna maw thlet hnawh hna lo, kan hneksak tuah u tiah Bawipa kan Pathian nung Malakhi a ngan pathum he pahra chungah fiang tein na kan chimh bantukin cu na bia a theimi vialte nih Bawipa kan Pathian cheuhra cheukhat in Bawipa kan Pathian kan rak in biaknak le kan rak putmi zong hi na bia ning bantuk tein pakhat cio cungah thluachuahnak pe ko hna ti zong na sinah thla ka cam. Maw ka Pa, kan Pathian um tu zing caan ah Bawipa kan Pathian kanmah le kan sian tawk cio i Bawipa kan rak kenmi chaw le va cu Bawipa na ram kauhnak ding caah Satan ṭemṭawnmi Bawipa an luat khawhnak hnga ding caah le maw ka Bawipa kan Pathian a harsami hna an paw a khim i Bawipa retheimi hna an hna a ngam i Bawipa kan Pathian kannih nih Bawipa kan tuah khawh tuk tein a sin i kan rak putmi hi Bawipa khua le ram caah siseh a herhnak hmun ah Thiang Thlarau nangmah nih Bawipa kan Pathian thlaw kan chuahpiak rih law Bawipa kan Pathian a hmannak kong zongah Bawipa a herhnak zawn te kan hman thiam nakhnga nangmah nih kan bawm rih ko. Hmuh lei nakin pek lei ah thluachuah a um deuh na timi kha hi kan Khrihfabu dihlak nih Bawipa kan i fian cio i hmailei zongah Bawipa siang ngai in a pe chin lengmang tu zong kan sinak lai Bawipa nangmah nih kan bawm rih ko tiin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min thiang thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan khua le kan ram min thlarau van ruahang kan her chum le min mei zam han se van ruahang a um kho lo. Cucaah kan khua kan ram hi a ro a car dih cang e. Thlarau fa hna nunnak a ṭhang kho ti lo. Thlarau van ruah rung sur ṭhan law kan ram ah taksa thinlung thlarau ah dam lomi kan dam cang lai. Sualnak sal tangmi hna nih luatnak an hmuh khawh nakhnga thlarau le biatak lawng in kan ram hi dam ren cang seh. Samaria khualipi chungin mangṭam nih a zual chinchin. Nu hna nih an fadawtmi ei tiang zong in chuah cang hna. Cu bangin kan khua kan ram nih cu nun cu kan hlonh. Thlarau van ruah hung sur ṭhan law kan ram ah taksa thinlung thlarau ah dam lomi kan dam cang lai. Sualnak sal dangmi hna nih luatnak an hmuh khawh nakhnga thlarau le biatak lawng in kan ram hi dam ve cang seh. A rak kan ngaithiam ko. zuam hmanhseh van ruahang a um kho lo. Cucaah kan khua kan ram hi a ro a car dih cang e. Thlarau fa hna nunnak a ṭhang kho ti lo. Thlarau van ruah rung sur ṭhan law kan ram ah taksa thinlung thlarau ah dam lomi kan dam cang lai. Sualnak sal tangmi hna nih luatnak an hmuh khawh nakhnga thlarau le biatak lawng in kan ram hi dam ve cang seh. Mangṭam nih a zual chinchin, nu hna nih an fadawtmi ei tiang zong in chuah cang hna. Cu bang i bang i kan khua kan ram nih sunun cu kan hluan cang i thinghmui pali bang nun pe zong a za cang. Thlarau van ruah rung sur ṭhan law kan ram ah taksa thinlung thlarau ah dam lomi kan dam cang lai. Sualnak sual dangmi hna nih luatnak an hmuh khawh nakhnga thlarau le biatak lawng in kan ram hi dam ve cang seh. Thlarau rawl ṭam ti halmi nih nunnak an hmuh khawh nakhnga zumtu nu le pa hawi daw na ṭhu sawh sorry lai maw? Tu hi caan ṭha bik a si, khuadei kan hngak tik ahcun Pathian nawr phunak cu kan cung a tlung lai. Thlarau van ruah rung sur ṭhan law kan ram ah taksa thinlung thlarau ah dam lomi kan dam cang lai. Sualnak sal tangmi hna nih luatnak an hmuh khawh nakhnga thlarau le biatak lawng in kan ram hi dam ve cang seh. Thlarau van ruah rung sur ṭhan law kan ram ah taksa thinlung thlarau ah dam lomi kan dam cang lai. Sualnak sal tangmi hna nih luatnak an hmuh khawh nakhnga thlarau le biatak lawng in kan ram hi dam ve cang seh. Thlarau le biatak lawng in kan ram hi dam ve cang seh. Pathian nih hla cungah thluachuahnak kan pek piak seh. CBC USA ni sunglawi CBC USA Nubu Sunday a kan phaktertu caan ṭha kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah bantukin CBC USA Nubu Sunday ca caan a kan petu Khrihfabu nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha CBC USA Nubu min in ka van chim duh i tu zing caan ah hin siamah Biak Ṭha Hnem CBC USA nubu kan president a ṭuan liomi thengte nih CBC USA nubu Sunday ah hi bantukin thawngṭha chimnak le nizan ah training peknak zong a kan neih khawh caah hin a sunglawi khun kan i lawm tuk ti kha nubu min in kan lawmhnak bia kan van chim hmasa duh i a darling Siang Siang pa zong hi Midland ah pastor rak ṭuan cangmi si i an nupa te cungah kan i lawm tuk ti kha kan van chim duh i zapei beng piak ta ko hna usih. Nizan ah 40 hrawng an kai kho i a kaimi hna zong an i hlawk taktak si. Hi bantuk nubu president kan neihmi zong hi Pathian thluachuah a si. Cun anih hi CB, chairman nih chim bantuk khan ICBC nubu pastor dingah an thim ka te si. Nihin zong amah caan pek an duh ko nain hlan kan pi khan kanmah nih kan rak i ham daih cang le kanmah tu nih a thar kan hlawi caah hin kan i miak khun timi te kha ka van chim duh i nizan a kaimi hna zong nih an i hlawknak kong an rak chim lengmang. Hmailei zongah hi bantuk hin caan ṭha kan van herh caan ah cun rak kan pe ṭhan te ti kha amah zong kan van nawl duh. I nubu lei in tawite PowerPoint kan van piah hlan ah khan van chim ta kan duhmi cu nubu leng chuah ding picnic ti khan kan rak ti ko na khan leng chuah ding ti ram leng chuah ding ti tu khan kan van ti lai i chan cu kan ram ngaihchiat lio pi si caah hin hmai zarh si lai Saturday ah cu ahcun Pi Emily Za Thang le Pi Ni Cerpar Sui Ong nih khan hmun ṭha bik an kan zohpiak la le hika hin Indiana khua chungah leng chuahnak kan nei ṭi hna lai ka hawikomh ṭinak thlacam ṭinak kan ram caah kan nei ṭi hna la ti kha kan van chim duh. Cun October thla ah khan lawmbawm kan van kholh ṭhan lai i cu zongah cun hi nikhat hlawh zong a pe lomi tete zong nih rak pek ṭhan khawh si ti kha kan van chim duh. Tuzan ah CBC USA nubu nih lucky ticket draw kan neihmi te kha drawnak caan si lai i ICBC nih an biakinn an kan hlanh i ICBC biakinn ah si lai live in kan van chuah la le lucky ticket nan rak cawk cio mi tete fanghra nan rak cawk cio mi tete kha draw nak caan si lai i lucky ticket ah hin dollar thong 40 Bawipa nih a kan pek. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. A voi hnihnak lucky ticket kan tuah si. Oh, zapei bank laklawh seh le bank ṭhan rih tuah si. Kan lawm mino ṭheuṭheu hi a leih nan thei. Kan i lawm tuk kha. A voi khatnak kan tuah khan thong 20 reng lo kan miak. A voi hnihnak kan tuah hin thong 40 reng lo Bawipa nih a kan pek timi kha ka van chim duh i power caan kha a kal ngai cang caah khan rang deuh in kal khawh ka van i zuam lai i khoi ka lei thla si. Orh lei ma si ke lei ka thei hi lai. An cang ko Thank you. Thank you kai lawm. Si PowerPoint a rannak khawh chungin kan van kal la tu hi tu chun ni hi CBC USA nu bu kum 15 a tlinnak si. CBC USA nu bu hi 2006 ah dirh si. 2004 ah hin CBFA cu rak um cang le 2010 tu ah hin CBC USA tiin a min hi thlen a si. Bu sarih in a rak dir nihin ah bu za le bu 19 kan si cang. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. CBC USA nubu nih tinhmi Khrih thawng ṭha karhter Chin nu hna taksa thinlung thlarau a lamkip i ṭhanchonak nizan zongah a lamkip in ṭhanchonak kan cawng. Cun ramchung ramleng nu hna Pathian bia le hla in i hawikomhnak kha kan i tinhmi si. CBC USA ni sunglawi cu CBC USA nubu Sunday September kum chiar a zarh thumnak paoh a si. Cun CBC USA nubu thlacam ni hi Mother Day lai ni Saturday khi a si zungzal. A hramthok bik nubu upa ṭuantu hna hi cu kan piah lengmang cang le nan i bai hat pah cang ko la dah ka ti. Birthday paoh ahcun piah phung cu si caah khan kan van nolh ṭhan ko mu kha si. 2015 12 a ṭuanmi hna cun hi hi atu lio nubu EC a ṭuanmi hna kan si. CBCUSA Director hmasa bik Sayamah Hlei Sung, CBCUSA nubu kan atu lio kan director Sayamah Reverend Sui Hliang Cho Rei, a hmasa bik nubu president Sayamah Sun Meng, a pahnihnak Sayamah Tin Tin Thun, a pathumnak keimah ka si, a palinak Sayamah Biak Tha Hnem atu kan president hi si. Ramchung ṭhanchonak dingah khawm khawmpi ti bantuk si khawmpi bantukin kan hmang training kan pe kan tuah peng i kum chiar in training kan kai i cucu voi khatnak voi hnihnak voi thumnak 2013 in kan thok i voi nga tiang training kan kai i a voi nga nak le bang ahcun mi tam taktak kum chiar in kan ṭhang chin lengmang. Fenh hi puan fenh zeizong in a ram kip in a kum nga nak ahcun training kan tuahmi a kum nga nak ahcun kan ṭhancho ning hi fiang tein hmuh khawh a si. Cawnpiaktu kan sawmmi hna cu ka van langhter ti lai lo. Tihin CBCUSA nubu nih consultation a voikhatnak kan tuahmi a 160 kan kai. Farm farm chat pawng i Reverend Ong To te Khrihfabu ah kan tuah le sunglawi ngai in caan kan hmang hna. I CBCSA nubu nih ramchung ramlem hawikomhnak ti kha kan i tinhmi si bantukin LEKBK nubu hi CBC USA bantukin LEKBK hi a lian ve mi si. Annih hi bu za le bu 20 le bu sarih ummi an si i Lawngtlai cozah umnak kan Lai cozah pi umnak ah khin a hmunhma si. Cucu LEKBK nubu hruaitu kan sawm ve hna i 15 kan khawmpi an, ra, an rak ra. Cun kan nih zong an van kan sawm ve le Reverend Sui Hliang Cho Rei le keimah kha 2020 kum thok ah khan kan va kal ve. Palai hna nubu upa hna he kan si. Cun ki LEKBK nubu khawmpi zawhmi thongkhat hrawng kan si, kan i nuam ngaingai. Cun an Khrihfa LEKBK upa pawl he hna i ton biaruahnak le ram caah zeitin thla kan i komh ṭi la ti biatak tein biaruah kan nei i LEK Lai ram cozah pi he zong biaruah kan nei. Khi kan kal ah khin an CEM Chief Minister ka ti la cu Lairam Mizoram ummi kan Lai miphun Lairam i an Chief Minister Kung te le anau le he pawl a party he pawl zong kan i tong hna i kan miphun zeitin tha hmailei kan i hawikomh la, kan i dawt la ti biaruahnak kan nei. Anmah zong nih anmah phaisa in dollar thong nga veve, cun Lai thil thuam zong laksawng an kan pek. Kan i dawtnak a fek chin lengmang. Khati kan i ton hnu khan kan pale nih pehtlaihnak kan rak ser hnu khan dawtnak ṭhangcho chin lengmang le atu tiang hin kan i pehtlaih ning a thuk chin lengmang. Mizoram ummi kan unau hna he, cun Mizo mipi he zong kan i pehtlaihnak hi a thuk chin lengmang Bawipa thawng in si timi te kha ka van chim duh. CBCUSA Nubu magazine hi kan rak chuah le dollar thong 20 hrawng kan miak, thong thum kan chuah i 2017 ah. Mah cu te cu khi CBC USA magazine chuahmi lakah cun a ṭha cem sian kan ti piak le kan i lawm ngaingai. CBC USA nubu nih bawmhnak pekmi hna hi sifak ngakṭah santlai lo mission, Bible siangkaimi Chin nu hna cawlcanghnak kip, ramchung ramleng, Thlantlang Hakha vialte kan bawmh hna mi tete cu a tampi van chim cawk si lo caah thonghra cung kan bawmhnak hna lawng ka van chim lai. Hakha Bethel tar zohkhenhnak hi inn kan sakpiak hna, coka kan sakpiak hna 2010 ah si cucu. Cun Paletwa bawmhnak hi thong 20 le thong nga kan bawmh hna. Paletwa harsatnak an ton lio ah khan 2020 ah UCCF cu CNF an si ko hi kan bawmh hna. Kum chiar in kan bawmh hna i kan bawmhmi hna cu a tam ngaingai cang caah khan thong thong 30 hrawng hei ti ko sih. Cu lawng hmanh si lai lo, a dihlak fonh cun a tam ngai. Cun medical doctor kai liomi tlangval Thawng Zel Thang kan bawmh, CCU kaimi hna, USA chungnu Bible kaimi vialte hna zong kan bawmh hna. Kan Khrihfabu zong in a kaimi fiang in kan theih hna lo caah khan zaangfahnak tein nu Bible siang kaimi nan um a si ahcun thawng rak kan thanh ding in Bawi Khrih min in kan nawl hna. Mizoram student CBC nubu cu Mizoram Student Union an ti, MZP pawl he khan biatak tein pehtlaihnak kan tuah i ramchung ramleng a buaimi, ramri a buaimi vialte kongkau ah kan i ceihṭi. A he tiah an kan bawmh. Anmah pumpak in an va kal le ramri ah buh kan va sakpiak hna, rawl ei awk kan va pek hna, facang an va phurh hna. An um khi letnet kriya tiang khin kan ram nih a herhmi, tulio raldohnak a herhmi tiang in MZP nih he ti an kan check piak le an kan tawlrel piak. Chan cu pumpak private nih va thiar khawh lomi tiang in anmah kha cu an motor kha an check bal hna lo caah khan khat tluk tiang khan kan miphun le kan ram caah doh herh ahcun kan dohpi hna la an ti. Biatak tein kan caah an i pek caah hin Mizoram i kan miphun Mizo kan unau vialte philh awk kan ṭha lo, thla campiak peng ko hna usih ti kha ka van chim duh. Hakha CCU bus hi thong 25 in kan rak cawkpiak hna 2010 14 ah. Cun Mizoram le leimin bawmhnak kha Mizoram le hi, hi ruang tete zong ah hin kan dawtnak an philh lonak hna zong hi si ve. Mizoram a rak minh lio ah khan thonghlei nga reng lo tiang kan rak bawmh hna Central YMA sinah rak pek a si. Cun ICBM kum chiar in thong nga kan bawmh hna pinah thong hra in biakinn kan sak. Cun Johnson siangbawi nu kan siangbawi nu a hnu bik a thih lio ah khan doral thong hra reng loin bulhnak kan va pek. A nun lam a nun dam lio te ah khan roca le phaisa thong hnih zong kan rak pek i hi vialte kan kan va bulhnak hna zong hi Lairam caah a hman ṭhiamṭhiam. 2015 kokek harnak Hakha ton lio ah khan dollar thong 30 reng loin kan rak bawmh hna. Cun Malay thongtla hi thonghlei nga hrawng kan bawmh kan thonghlei nga reng lo kan bawmh hna 2010 in kan thok i 15 tiang. Cun CACC hi thlacamnak kan sakpiak hna thonghra in CDF CDM caah heh tiah hika Khrihfabu pi ṭan nan van laknak le nu vialte ṭan laknak thawng in a dihlak kan hmuhmi hi dollar thong tingkhat le thong 70 thong nga si hmun 40 le hmun riat ah kan bawmh hna le ramchung ramleng ah mu cun atu kan hman cangmi hi CDF CDM ca bak ah tingkhat le thong 40 le thong itu update cun tingkhat le thong 50 si cang ti kha kan van chim duh. Kum chiar in hmuh tawnmi hi tingkhat le thong 50 hrawng a si i atu tan ahcun CDF CDM ca i kan hmuhmi he van fonh u law kanan pawng thiammi paoh nih cun nan van tuak khawh colh ko la ti kha kan chim duh. Cun thawhvo bukip kan hmuhnak tete hi bukip thawhvo kan i tukmi cun mah thiam ning cio fan kawlnak CBC Asenu Bu Sunday thawhlawm cun Laithil sticker fanga tete kan zuarmi Cun Khrih ca rimhmui CD kan chuahmi, nubu magazine zuarmi, lucky ticket kan zuarmi vialte hin fund kan kawlnak hi si. A voi a voi atu ka van chim cang. Thong 60 hrawng lucky ticket hin kan hmuh ve ti kha ka van chim duh. Nu hna Khrih ca rimhmui si ko hna usih. A ram kauhnak ding caah Khrih ca rimhmui, ram le miphun ca rimhmui mi, Khrihfabu ca rimhmui mi, chungkhar ca rimhmui mi le CBC USA ca rimhmui mi si zungzal ko hna usih. Ti kha kan van chim donghnak ah Bawipa ram caah kan miphun caah lungkhat in kan ṭuan peng lai. Teinak cu Bawipa ta a si. Bawipa nih nan dihlak thluachuah in pe ko hna seh. Nubu hna kha van kai colh ko hlaremh ding kan si caah khan. Tu tu chun i a nakmi kan van i hruknak hi tu lio ah kan ram mitthli luan lio si. Thlantlang Hakha kan ruah tikah nizan hrawng kan tonmi kan ruah tikah kan ngaihchiatnak kha kan thilthuam te hin kan van langhtermi si ti kha ka van chim duh i cun nizan ah khan meeting ah BD meeting ah hi van bawipa he kan va kai le DC ah BD pawl meeting kan nei i cu ahcun meeting kan dih khan Bible museum kha kan in zohpi hna la an ti. Kan va kal le kan van zoh tlawmpal ahcun hitin Thlantlang um, hitin pastor a thi, thawngpang vialte an van hmuh tikah zei kan zohmi hmanh ai nuam kho ti lo. Kan dir top le ti khan a rual in thla cam hna usih ti museum chung, DC museum, Bible museum chung pi ah thla kan cam. Kan ram caah, kan ram caah thla cam hna usih. Kan miphun nih nikhat khat cu luatnak kan hmuh te hrimhrim ko la timi te kha ka van chim duh. CBC USA nubu tiin timi hla te kan remh ṭi hna lai. Lungkhat in zumtu zeimaw zat te nih CBC USA. i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa. Nangmah hnangamnak cu kan Thla kan cam lai. Hallelujah cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa a hmaisa bik ah ka Pa na min thiang thangṭhat si ko seh. Na kan dawt na kan zaangfah i nihin ni caan zongah hi vial na fale hna kan nih hna lunglawm thanuam tein na tlang thiang a ra i nangmah thangṭhat kho ding caan ṭha caan sunglawi hna kan hmuh caah na cungah kan i lawm tuk. Kan biakmi kan Pathian hi ka hmun ah rak ra in siseh, online na kan telpimi vialte hna cung zong Bawipa kan i lawm. Kan biakmi kan Pathian, ni caan ah Bawipa kan sinah tel a duh ve nain damlo ruangah ma khualtlawn ruangah ma a ruang tampi ruangah ra kho lomi vialte hna an ca zong a thla kan campiak hna. Rian ṭuanmi an si ah dangdang an si ah nangmah tu nih lam hruai rih ko hna. An umnak kip cio an ṭhut an dirnak ah nang nih lam hruai rih hna law nangmah thangṭhatnak hmun ah tikcu le caan a phak tik zongah nangmah thangṭhatnak ah ra khomi na fale an si khawh nakhnga nangmah nih umpin lam hruai ko hna tiah an ca thla kan cam. Hika rami vialte hna zong kan rat tikah hin Bawipa ngaihchia Bawipa le lengmi zong kan um kho, thilritmi zong kan um kho. Bawipa ra theimi le thilrit mi ka sinah ra u. Dinhnak kan pek hna lai, hnemhnak kan pek hna lai kan titu nangmah na si. Nangmah sinin taksa, thinlung, thlarau ṭhawnnak kan hmuh khawh nakhnga kan zaangfah ko sawh tiah thla kan cam. Kan chuah lei ahcun lunglawmhnak he thanuamnak he cuticun Bawipa inn cio ah a ṭin i zarhpi zarkhat chungkar kan hlannak kan rianṭuannak zongah thatho zaangtlung tein nunnak a hmangmi na fale kan si khawh nakhnga nangmah kan in thangṭhatnak hrimhrim hi kan caah sullam ngeihter ko sawh tiah Bawipa thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian nihin ni caan ah sinah lunglawmhnak chim kan duh ṭhan. Kan Khrihfabu zong nihin ni tiang ah dam le lawm tein lam na kan hruai i thawngpang chiaru thih le lohnak phun zakip cung na kan khamh i atu tiang dirhmun na kan phaktermi cung zong a Bawipa kan i lawm tuk. Kan Pathian nihin ni caan ah Khrihfabu ca thla kan cam. Pakhatnak bik ah ministry hna, committee hna, board hna, cawlcanghnak phun zakip vialte zarhchiar te thlachiar te na kemkik lo kan ngei. Hi vialte cawlcanghnak zong nangmah kut ah kan in ap. Thlaw kan chuahpiak hram. Activities tiang in Bawipa program tiang a dongmi si loin activities cawlcanghnak le program pin le tiang ah nangmah sunpar le ngannak kan hmuhnak a can khawh nakhnga hi cawlcanghnak vialte thlaw kan chuahpiak ko sawh tiah thla kan cam i hruaitu vialte hna zong taksa thinlung thlarau anmah le an prang cio anmah le skill cio nangmah nih hmang in rianṭuannak ca hin hriamter hna la harter hna la hmang ko hna ti an ca thla kan campiak hna. Chungtel ngakchia bik in upa bik tiang taksa i a dam lomi o nai cikua zawtnak ruangah zei dangdang ruangah a dam lomi vialte hna ca le caan sau i dam lo in a kuahmi hna an dihlak caah thla kan campiak hna. An i thloptlaihnak le an i zohkhenhnak cio ah nang nih ṭhawnnak pe hna, damnak pe hna law i zohkhenh khawhnak zong pe hna law cuti te cun damnak an hmuh cio nakhnga le na sunpar le ngannak zong an hmuh khawh nakhnga zaangfah ko hna tiah thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian, lileng ngaihchiami hna, mitthli he nunnak a hmang cuami hna hma an ca thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian tu zarh chung zongah chungtel Bawipa kan biakmi kan Pathian chungkhar Bawipa pathum lai lei ah Bawipa in kan thih tak i cu ca zongah thla kan campiak hna. Kan biakmi kan Pathian an fale hna tampi ka hin an um. Bawipa an u an nau hna tampi an um. An ca thla kan campiak hna. An mitthli hnawhpiak rih hna. Bawipa nang nih hnem rih hna law thazaang pe ko hna tiah an ca thla ka campiak hna. Kan Pathian nizan Bawipa Thantlang le Hakha i Bawipa meikanghnak le tukadiannak ruangah Bawipa thi le lonak a tongmi hna neihniam sahlawh rualchan hna Bawipa u le nau hna hika i ummi vialte hna an ca zong a thla kan cam i cu bantukin inn le lo a kangh ruangah Bawipa kan biakmi kan Pathian Bawipa sungh le zatlaknak ruangah lungrethei le awlokchong in le ngaihchia ummi hna kan member chung zong han Bawipa an um. Kan Pathian nang tu nih hnem ko hna. Minung lei kap in kan hnem khawhmi hna thazaang kan pek khawhmi hna um lo. Sihmanhsehlaw an thilrit a chawngtu hna le thazaang a pe ṭhantu hna le an nunnak a kilkawitu le a zohkhenhtu hna nong hong si rih ko sawh. Nihin i an sunghmi vialte a pe ṭhan khotu Bawipa na si zong kha a tak in an nunnak ah langhter rih ko sawh tiah an caah thla kan campiak hna. Kan biakmi kan Pathian Khrihfabu chungin Bawipa rian a ṭuanmi dihlak, sianginn a kaimi dihlak, hika ummi dihlak, state dang hmun dangdang i ummi dihlak, lam nai in lam hlan member vialte nan dihlak, inn i ummi hna an si ah, business tuahmi hna an si ah, a phunphun cawlcanghnak vialte Khrihfabu kan ṭhut kan dirnak vialte nangmah kut ah kan in chanh ko. A ṭha bik in kan nunnak cio lam kan hruai law taksa ram zongah Bawipa, thinlung ram zongah, thlarau ram zongah Bawipa a ngan a dammi na fale, nangmah dawtnak a theimi na fale, nangmah bochan bu tein nunnak a hmang ciahmah mi na fale, na kan tinhpiakmi nangmah sunpar le ngannak a langhtertu na fale kan siter ko. Kan biakmi kan Pathian CBC USA kan nu le hna hruainak in tu hi nihin ni caan zong nangmah thangṭhatnak caan kan ngeih khawhmi si kan i lawm. CBC USA a kan hruaitu kan president thawk in member vialte hna hruaitu vialte hna an ca thla kan cam i CBC USA kan nu le vialte hna an ca Bawipa thla kan campiak hna. Kan i bochanmi hna an si. Nihin ni tiang lam na hruai hna thlawn na chuah hna thil tampi kan nu le hna hmangin chungkhur khar ah thluachuahnak na kan hrawm. Khrihfabu ah thluachuahnak na kan hrawm. Kan ram ca thluachuahnak na kan hrawm. Kan miphun ca thluachuahnak na kan hrawm. Vawlei lei rianṭuannak vialte cung zongah Bawipa tampi na kan hrawm i fimthiamnak zongah tampi rian na kan ṭuanpiak i thlarau lei zongah Bawipa mission rianṭuannak zongah tampi rian na kan hrawmmi cungah ka pa kan i lawm tuk. Kan Pathian nangmah tu nih thlaw chuah hna, an i ṭhithruainak thlaw chuah piak hna, an cawlcanghnak vialte thlaw kan chuah piak rih law kan nu le vialte hna ramchung ramleng vialte hna zong Bawipa taksa ram ah thinlung thlarau ram ah a lamkip in hlawknak kan hmuhnak ah cang seh law na rian tampi kan ṭuan khawhnak ah cang seh law na sunpar le ngannak a langhnak ah cang zungzal ko seh tiah Bawipa thla kan cam. A tang rihmi kan caan na kut ah kan in chanh. Jesuh min lunglawm tein hmunkhat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Vancungmi hlasak thawng timi zong hi atu kan fale hlasak mi nakin a ṭha lai tiah ka ruat ti lo. Kan i lawm tuk. Nan mui zong ai dawh. Nan aw zong a ṭha. Nan hla zong a ṭha. Bawipa nih in hmang chin ko hna seh ti kha hika hmun in tawi tein kan fale hna nan cungah lawmhnak von chim ta ka duh. Tutan ah CBC USA Nubu Sunday ah he i tong in CEBC kan nu le hna nih cawnpiaktu dirhmun in nan ka sawm tikah nan cungah tampi kai lawm. Nan ka siaherh ruangah a si ti ka theih i kai lawm. Atu he hin CEBC nubu he kan i tonnak hi voi hnihnak si. Nan hnakkar ah nan ka tenh ti ka hmuh caah kan hruaitu kan nu le hna nan zapi te cungah lawmhnak chim cawk lo ka nei ti kha van chim ta ka duh. Cun tuzing caan sunglawi zongah pulpit thiang ah caan hmannak caan ṭha nan kan pek ca tampi kai lawm. CBC USA nubu ai thokka tein nihin ni tiang kan ro buk, kan ro kengtu, kan tuanbia vialte a keng dihtu ka u Sailo nu zong upatnak kan in pek hika hmun in. Nangmah hi a dirhtu zong na si i nihin ni tiang a dirh ṭhotu zong na si. Rian na ṭuanmi vialte kan zoh tikah nangmah um loin cun kan thla a kaam nihin ni tiang. Hruaitu lu bik dirhmun i na kan dirpiak ti lo zongah na kan domh i na kan tlaih peng. Na sinah kan i lawm tuk. Hi vialte caan a pek khawhnak hnga ding caah a hnulei in biatak tein support a petu hi Ku Sailo pa si ko ti fiang tein kan hmuh. A cungah kan i lawm tuk. Ti zong kha CBC USA nubu aiawh in van chim ta ka duh. Pathian sinah caan tampi ka vui hram. CBC USA nubu ah rian ṭuan kan i thok bakin kum khat cu zalong in kan ṭuan nain a kum hnihnak in timhtuahmi tampi planning tampi kan nei ve ko nain a kum hnihnak kan phak tikah zeidah a hung cang ti ahcun COVID-19 nih a kan phak. Kan duhning kan cawlcang kho ti lo. Bawipa nih COVID-19 a kianter lai i vaccine kan i chun lai i kan cawlcang kho cang lai tiah thlacamnak he kan kal lio ah kan ram ah khuaci a mui. Kan ram ah ṭahnak aw a hrang, ṭahnak aw a thang. Nihin chun ah dawtmi hna, Thantlang sianginn sang a kangh dihnak kha keimah ka ṭhannak hmun a si. Hakha ka chuak i keimah ka si le si lo kai theih in sianginn sang khi ka ṭhannak a si. Bible sianginn ka kai chung zongah a ka zohkhenhtu ka Khrihfabu hi JMBC khi an si. Annih mitthli he an tlak lio ah, an mitthli he an um lio ah hin pulpit cungah zeidah ka chim lai ti a har ngaingai. Kan i tuai tawnnak hmun, kan rak ṭhannak kan inn, atu ahcun midang ta si cang nain cu vialte cu vutcam ah luang dih. Kan ram i thil a cangmi a si caah zei khom a va si sehlaw Bawipa bia i kan i hnemh lo ahcun kannih cu kalnak kan nei lo. Bawmtu zong kan nei lo. Vawleipi zong nih kan ruah ning bantukin tu tiang an kan bawm lo an kan zoh sawh. Nanmah caah kanmah hi bawmtu ṭha bik kanmah lawnglawng kan si lai lei i ummi kan unau le hna. Kan in dirkamh hna. Kan sifah bu tein kan in domh hna. Nan caah thla kan cam hi nan caah kan sian lomi hi a um lo ti zong kha van chim ta ka duh. Tuchun caan hi Daniel cauk prophet lakah my major prophet pakhat a simi Daniel cauk in thazaang la ṭi hna usih tiah sawm kan duh hna. Daniel a ngan paruk a hme pahra khan ka rak rel lai. Daniel cu nawlbia cu chuah a si cang ti a theih tikah a inn ah a lawi. A inn khan cung dot ah khan Jerusalem lei hoih in thlalangawng pathum an um. Khika ah khan a tuah tawn phung a si zungzal bantukin a khuk aa bil i nikhat ah voi thum lengmang thla a cam i Pathian kha a thangṭhat. Tuchun caan ah thawngṭha kan i ruah dingmi hi kan tuah phung kan tuah kel zeidah an si? Hlonh awk a um maw? Tuah kel ah i chiah awk a thar a um maw? Ti hi tuzing caan ah ruah dingin kan sawm hna. Daniel dal khatnak in dal thumnak tiang hi dal ruknak tiang hi tuchun i thawngṭha ka chim dingmi hi si lai. Hi chan lio hi chanchia a rak si ve. Daniel chan lio hi. Judah miphun an siangpahrang Jehoiakim an timi pa nih a rak uk hna i kum thum a bawi kum a si lio bakah Nebuchadnezzar le a ralhrang pawl misual pawl nih Judah miphun cu an rak tuk hna i an rak thah hna i an rak nawn hna i mifim deuh tiah an ruahmi cathiam deuh tiah an ruahmi Babylon ram caah san a tlai lai tiah an ruahmi minung hna kha zeimawzat an ram ah an rak tlaih hna. Cu ahcun Daniel hi a rak i tel ve. Daniel a rak i tel ve i Daniel le a hawile hna cu zeitindah siangpahrang nih nawl a chuah ti ahcun siangpahrang inn chungah rian ṭuan dingin training nan pek hna lai tiah a ti. Cu an training kai ding caan cu kum thum a si lai a ti. Kum thum chung nan pek hna lai i siangpahrang inn i din eimi rawl thawthaw sa le zu he nan cianh hna lai tiah a rak ti. Cu lawng si loin an min zong kha a rak thlen dih hna i Babylon min Judah i an rak i kenmi an chuahka i an nu le an pa nih sullam nei te min an bunhmi hna cu lakpiak ti loin Babylon an phak hnu in Persia an phak hnu in min an rak pek hna. Min kha an min an thlenpiak hna i sal an tannak an ram nih an sining an identity vialte an thlen hnik. Pakhat ah an duhmi hmun ah si loin an hruainak hna ram ah an umter hna. Pahnihnak ah an duhmi an i thimmi rawl si loin siangpahrang nih ei hna seh a timi rawl in i cianh u tiah an ti hna. Pathumnak ah an huammi rian si loin fialmi rian an ṭuanter hna. A palinak ah an min an thlenpiak hna. Cu tikah cun Daniel le a hawile nih cun zeitindah an ti tiah cun Siangpahrang Nebuchadnezzar nih a pekmi hna ti le rawl ei ding a timi hna kha ei loin an ei kel a simi rawl thiangmi tisik an hnah le ti kan ding lai tiah an rak ti. Siangpahrang nawlbuar cu thih tlak in dantat khawh a si. Thihnak tiang dan pek khawh a si nain Daniel le a hawile hna nih hin an pum cu siangpahrang nawlbia ruangah an i thurhter duh lo ti kha fiang ten Baibal ca kan hmuh. Hi caan har lio hi an zoh lengmang tikah a cheukhat caṭialtu nih cun hi uknak ṭhalo, sining ṭhalo hi zei bantuk caan he dah an tahchunh tiah cun a muih lio caan. Hi Judah miphun caah mui a tlun caan, zan mui a tlun caan a si tiah an ti. Cu lawng si loin Exodus cauk kan zoh tikah Exodus dal khat caang hlei ngai in caang hlei sarih ah zei bantuk dah a rak tlung ve tiah cun Israel mi hna cu an nunnak ah chum mui a rak tlung ve, an rak tong ve. Egypt siangpahrang Pharaoh nih Israel mi hna hi an karh tuk i kan ram ah sal an karh tuk caah nikhat khat ahcun an ṭhawng lai i cucaah pa a simi ngakchia paohpaoh cu an chuah tikah nurse pawl nih a nung lo tiah nan ti lai nan thah dih hna lai tiah nawl a rak pek ve hna. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi tuna piuh siamah te pahnih nih cun Siangpahrang nakin a lian a ngan deuhmi bawipa kha a mithmai an zoh deuh caah siangpahrang nawl cu an buar i fapa le pawl cu nunnak an rak pek hna. An nun an rak chanhchuah hna, an rak khamh hna. Siangpahrang nih a duh ahcun a thah khawh hna nain an rian cu mi nunnak khamh rian pei a si cu. Nau zeihmanh sualnak a nei lomi ngakchia bawhkeuh thah kha an rian a si lo kha an i fian tuk caah siangpahrang nawl an rak buar ve ti kha kan hmuh. Dawtmi hna, thil ṭha a tuah kelmi hna caah cun muih caan a phak chung zongah thil ṭha tuah lo kha an nun ah siarem lo. An nun nih thil ṭha tuah kha a hlam. Daniel le a hawile hna nunnak zongah Siangpahrang nih an min zong a thlen dih hna, an biaknak zong thlen ai tim. Khattelei kan chim a si ahcun Judaism, Judah miphun sinak in Babylonization a tuah hna. Babylon siter a timh hna. An sining kha thlen dih an i ti, ai tim siangpahrang hi. An identity vialte kha lak dih ai tim. Sihmanhsehlaw Daniel le a hawile cu Pathian an kaltak hlei maw ti an kaltak hlei lo. An din eimi ti le rawl a thiangmi kha an ei i siangpahrang nih a thurhhnawmhnak hna zu le sa in an i nuam hlei lo. An tuah kel kha an tuah. Faro siangpahrang pa nih hetchet tiah hremnak tangah chia ve ko hna hmanh selaw tuna piuh sayamah te pahnih nih cun Moses le midang ngakchia pa pawl Israel mi hna an ngakchia hna an nunnak khamhnak ding caah an thiamnak cu an hman i an tuah kelmi rian an ṭuan i mi nunnak an kham. COVID-19 in Laimi pastor ṭhaṭha keimah i ka classmate hrimhrim minung tampi ka sianginn kai ṭi hawi zong minung tampi an nunnak an kan liam tak tikah mi tampi nih cun Pathian chiatserhnak a si tiah a au ngammi kan um. Zei ruangah dah an thih? Ka hal u law kei cu kan leh dingmi hna cu ya an thih lai lo. An tuah kel rian ṭha pei an tuah peng cu. Zawtnak an ṭih ve ko. Thih ding an ṭih tuk ve ko nain mithi a um tikah vui lo awk a ṭha lo cu teh. An tuah kelmi rian ṭha an ṭuannak nih an nunnak vialte a laknak si ko lo maw? Tuah kel tuah kel rian an ṭuanmi hi zeitluk in dah ai dawh. An nunnak a va dih dongh ding hmanh khi an i ruat ko nain an theih ko bu in midang nunnak kha an bawmh hna. Nizan ah kan sian lomi kan bochan tuk te dingmi tiah Thantlang lei mi paohpaoh nih cun kan i zohchunmi kan pastor Cung Biak Hum Pastor Biak Kolh a nunnak a dih. Hechet tiah kan ṭah, kan ngaih a chiat tuknak ah hin kan umnak cio kan rak ṭah. Zei ruangah hme na kal ti tiang zong hin kan ṭahnak ah hin kan ṭah. Sihmanhsehlaw atu a tawnmi midang bawmh kha ṭuan lo dingin a nunnak ah a celh lo ti hi fiang tein a langmi si. Pastor a si, mino a si. Mi zei khi dah inn ah chuak kho loin a va um hnga ti a ruah ah a nunnak nih thil ṭha tuah ding kha zeihmanh nih a kham kho lo. Upatnak sangpi kan in pek Pastor Biak Kal. Na thlarau dai tein i dim hram tiah hika hmun hin na chungkhar ca zong thla kan cam. Tuah kel timi rian hi a fawi lomi si dawtmi hna. Caan tampi ahcun Daniel le a hawile dirhmun ah khan Laimi tampi si usih law kan ei kelmi rawl ei kha kan i harh men lai. Zu le sa he duhtawk in nuamhnak a um ko lio ah kan ei kelmi rawl ti sik an hna le ti din kha kan i thim kho ve lai maw? Kan i thim kho ve lai maw? Nu le hna Nihin ni tiang kan rianṭuannak ah kan tuah kel a si lo tiah ti lo tein kan rampi van bawmhchanhnak ding caah kan miphun a ṭap a hrammi hna bawmhchanhnak ding caah tiah nan hruaitu te nih zei kan ti hnga van ṭang ko rih u tiah kan in ti hna tikah nan kan el siang lo. Nan tuah kel lo a simi kha nan i hne i cucu tuah kel bantukin nan kan cohlanmi hi Bawipa ram ca a si. Zeitluk in dah a sunglawi. Kan i lawm tuk hringhran. Nanmah ṭuannak thawngin hi vialte a herhnak hmun ah kan kuat khawhmi a si. Hi vialte a rawl ṭammi hna rawl kan pek khawhmi a si. Kan fa kan nau le hna khi zoh ko hna hmanh u. Ralram an tu, ral an tu, phanat he ral an tu. Ka nunnak nih a celh bak lomi khi an phanat ka zoh ah khan ka nunnak nih a celh bak lo. US ah kan kiden chiahnak khi von i zoh hmanh u. Chiah cawk loin kan nei hna cu mu. Walking shoes te hmanh an i cawk kho lo. Cawk ding zong um, um rua lo. Kan fale cu cuticun ralram ah an kal. Kan fale cu ralram ah an kal. Kan tuah kel a simi kan tuah rih hna lai. Kan tuah kel tam deuh in Bawipa nih tuah ding ah rian a kan fial. A dot hnihnak ah dal hnihnak kan zoh a si ahcun Daniel cauk ah hin zeidah kan hmuh khawh tiah cun cu uktu ṭhalo pa Nebuchadnezzar cu mang a man. Mang a man i a sual ve ning cu a mifim vialte le Khaldi miphun pawl mifim ah ai chiahmi amah ruahnak a petu ding a mifim vialte kha a auhter hna i cu mang cu ka man ka mang a sullam ka chim u ti si loin a mang a manhmi kha a hal hna. Cu lawng si loin sullam a chimter hna. Hohmanh nan chim kho ti lo. Cu tikah zeidah a tuah hoi tiah cun Daniel dal hnihnak cang 13 nan rel ahcun nan hmuh lai. Mifim vialte cu thah dih awk an si lai tiah nawlbia chuah hoi. Ram hruaitu hrut, ram hruaitu ṭhalo an chuah paohpaoh ah an ral hmasa bikmi hna hi mifim an si. Kawlram lawng ah kan tonmi si lo, hi chan lio ah hin a rak um cangmi si. Cucaah cun dakaw Dr. Zaw Wei Su te hna ting zaleng in voikhat surgery an tuah ah an ngahmi uknak ṭhalo doh ah ai thawh khi. Nawlbia cu a chuah i Daniel le a hawile hna zong kha thah awk i va lak awkah mi an thlah hna. Mifim an si, mithiam an si ve caah Daniel le a hawile zong cu thah dingin lak awkah siangpahrang ṭhalo pa nih khan a fial hna ti si. Khatlei kam in uktu ṭhalo nih an kan uk paohpaoh ah uktu ṭhalo nih hmunhma an lak tik paoh ah power abuse a um zungzal. Cun hi pa hi zeidah a cawn i zeidah a thiam timi nakin zeidah a herh i zeidah ka ṭuanter lai timi ah khan a si zungzal. Mifim upat an tong bal lo i mifim kha an fimnak ah chiah an si bal lo i miṭha hi mifim he harnak pek hmasa zungzal an si. Anmah an um ahcun fawi tein an kan doh khawh lai ti an phan caah thah hmasa zungzalmi zong mifim cathiam hna hi an si. Cu siangpahrang ṭhalo pa nih cun Daniel le a hawile pawl hi thah ve dingin nawl a chuah. Zeitluk mi ṭhalo dah a si. Hi siangpahrang a lungput kan zoh tikah amah duhnak a tlinter lomi, amah duhnak a tuah lomi paohpaoh cu an nunnak lakpiak kha atu bantuk i meithal i hei kah men kha atu bantuk i misual lomi inn mei va khangh piak kha zei ah an rel fam lo cu te uktu ṭhalo nih cun An zia pei si cu. Anmah lungdiriamhnak men lawng kha a tuaktu an si. Vulei cungah a ṭhalo bik ko tiah an timi Hitler nak hin an ṭha lo deuh ve men lai tiah ka ruah. Hitler cu zei a va si zongah miphun dang sin tal ah a va si deuh. Mah le mah miphun, mah ram chung a ummi minung cung i hi tluk ṭhat lo hi cu vulei cungah a ṭhalo bikmi Hitler hnakin kan ṭha lo deuh cang rua ti hi ka hmuhmi a si. Miṭhalo tuk kong pa kong Hitler kong a ṭialtu pa Patricia timi pa eh, Patricia nu a si i Bureau timi nu nih hin zeidah a ṭial tiah cun Hitler cu a ti. A minung pawl a cawnpiak hna tikah hin Judah miphun fimthiamnak lei ah an ṭhangcho timi le Judah miphun zeidang lei ah an ṭhangcho an thiam timi hi cu Germany miphun caah cun ṭihnung tuk a si i vanchiatnak a si i rul sivai tluk in thawngpang chia a si ti kha an thi chungah a rak ronh hna ti. Judah miphun science lei ah an sang ei, thiamnak lei ah an ṭhawng ei ti kha cu an hrang ahcun bad news taktak khi a si tiah rul sivai chia tluk in an hrang ah hin sivai chia a si tiah a rak cawnpiak hna ti. Cucu Nebuchadnezzar i a lungput zong a si ve. A mifim mi hna zeitluk i an va fim zongah zeitluk i an va cawn zongah amah lungdi riam lakin amang an leh khawh lo tikah that u tiah a ti hna i a ming a chuah ko. Daniel nih zeidah a tuah tiah cun Bawipa sinah thla a cam i minung mifim mah vialte thahnak dingnak cha cun tiah keimah tal hi Bawipa nih fimnak a ka pek ahcun hi mang hi ka leh khawh ko hnga dawkaw tiah Bawipa sinah thla a cam. Thla a cam i siangpahrang sinah cun a kal i na mang cu Bawipa nih hitihin a ka chim tiah a va lehpiak. Kha lio ah khan a lungtong ningin rak lehpiak hlah sehlaw Daniel kha a thi ding a si. Sihmanhsehlaw mifim vialte aiawh in Daniel nih siangpahrang cu a hmai ah va chuah in thihnak hmanh va si sehlaw a hawile caah nunnak pek ding ai tim. A hawile caah ralṭha tein cu siangpahrang ṭhalo pa cu va doh dingah hmaisuang in Daniel cu a kal ti hi kan hmuh khawh. Dawtmi nu le pa u le nau le hna, kan hawile kan u le hna, kan nau le hna, PDF minung tampi hna, CDF minung tampi hna hi nihin ni caan ah rawl thaw te rawl lum te chuan i a hleice in kan fale kum 20 he hlam minung tete PDF CDF minung tete nu le pa ṭang ah ai hnauh a thawt siling mi kan fale tete inn i rawl chuan hmanh ah hi hi cu ka nu a thaw lo ka duh lo hi hi lawng ka duh a timi kan fale tete kan ram a kangh a kangh cuahmah mi an zoh khawh lo ca dakaw Daniel bantukin kan thih ahcun thi ko usih kanmah nih kan kham lo ahcun hi uknak ṭhalo hi zeitindah kan tei khawh lai an ti hmaifong in an kan kal kanh cu an nunnak hi an ui tuk ve ko dakaw nangmah le keimah kan kut te ṭhim nih a kan chut hmanh ah kan celh lo hi mu fadawt dawt te le fa hna meithal zong a hmu bal lomi a tawng bal lomi kan fale hna ramlak ah harsatnak tampi he a kum kum in kum 60 in kum 70 chung rak renh cangmi ralkap ṭhalo do an i timh tikah hin kiden zong an nei lo dawtmi hna phanna a he an kal. Bawipa nih in umpi ko hna seh ti tiang lawng maw tu tiang ah hin kan ti peng rih lai. An ca tampi kan ṭuan, Kan angki leng kan phoih cang. Kan angki chung tiang a herh ahcun kan phoih piak hna rih a hau ti zong kha hika hmun in nulepa hna chim ka duh. Daniel cu a va kal i Bawipa nih a umpi i teinak a hmuh tikah minung vialte a thi dingmi vialte mifim vialte cu Daniel nih a khamh dih hna. Dawtmi hna. Daniel nih a khamh dih hna. Minang, midang nunnak khamhnak ding caah le kan ram te kanmah ta a simi lak ṭhannak ding caah nunnak ai pemi kan fa kan nau le vialte hna hi upatnak a sang bik pek law kan ṭha lo. Hong Kong ah MTH ka rak kai lio ah hin Theology subject ka rak lakmi ah paper pakhat ka rak ṭial i zeidah ka rak ṭial tiah cun Theology of Aliens in Chinland ti ka rak ṭial. Laitlang cu Lairam cu Laimi ta a si ko nain kan pawngkam minung hna nih Kawl hna nih khual ah an kan zoh i kan ram ciacia kan um nain khual kan si timi article ka rak ṭial. Nihin chun ah cu khual dirhmun ah a kan chiami miṭhalo hna kut in kan luat khawh nak ding caah Daniel bantuk miralṭha tampi kan herh hna bantukin cu Daniel a dir khawhnak hnga ding caah a support tu cu kan fale an dir khawhnak hnga ding caah hnulei in thazaang a petu minung tampi kan herh. Thlacamtu nih thla kan cam lai i a ṭuan khomi nih kan ṭuan lai i oṭhi zong kan in hnek hna lai i bil pakhat bantuk i kan i ruah lo ahcun kan ram kan chanh kho lai lo. Dawtmi hna, nihin ni caan ah hin CBC USA Nubu Sunday a si ko nain atu zongah nan hmai i ka dir cuahmah zongah ka mitthlam i a cuangmi hi sianginn sang a si peng. Meidap i ai cangmi kan sang le kan zawl kan inn le kan lo ka ruah ah nu kong chim kai tim lonak hi a si. Pathumnak ah suimilam a ser ṭhan. Suimilam a ser i music aw le ringawn thawn theih tik poah ah khan cu suimilam cu nan kun lai i nan biak lai ti si hoi. Religious oppression a si hoi. Biaknak lei in a ṭin a ṭama in an duh zong duh lo zongah anmah biaknak kha biakter a si. Daniel nih cun Daniel le a hawile nih cun zei an ti Daniel a nunnak ah ai dawh tukmi i cawn tlak a si tiah ka ruahmi nikhat ah voi thum Jerusalem lei a hoi i thla a cam tawn zungzal bantukin Daniel cu thla a cam a ti. Voi zeizat dah nikhat ah nang Bawipa ca Bawipa sinah thla kan cam. Kan ram a rawh hlan ah kan ram a kangh hlan ah mitthli tlak hlan ah voi hnih thla na cam a si ahcun voi li cam caan a si. Daniel cu a tuah tawn bantukin nikhat voi thum thlacam kha an fial ruangah a tuahmi si lo. A lifestyle a si cang. A kal i thlacam a ti. Cu ahcun zeitindah ti tiah cun Daniel dal thum cang 18 ah a kan khamh lo hmanh ah kan Pathian nih cun a kan khamh lo hmanh ah nan Pathian sermi cu kan bia hlei lai lo i na phunmi milam hmai zongah cun kan kun hlei lai lo ti kha Bawipa nangmah nih hngal ko tiah an ti. Ralṭha taktak in Bawipa hmai an dir. Cucaah cun a tawinak in chim usih law midang mei an khanghnak hna mei hmanh ah si loin let sarih in cu mei cu thing an tuat i Daniel a hawile cu an khangh hna. Pathian hi a nungmi a rak si hrimhrimnak cu mei i a von peihtu hna kha mei nih a liah hna i an thi cu. Sihmanhsehlaw Daniel le a hawile cu Bawipa nih mei chungah a umpi hna. Mei chungah a umpi hna lawng si loin an von chuah hna tikah meihaw zong an nam lo i an samfa fa khat zong a kangh hna lo ti si. Kan Pathian hi a nungmi a si. Kan Pathian hi a nungmi a si. Cu thil vialte a tuah khotu cu ahodah a si hnga? Minung sinak in cun a um lo cu te. Dawtmi hna, kan biakinn an kan hrawhpiak dih. An kan khuaipiak dih, kan Bible ca zong an kan thlehpiak dih Laitlang ah nihin ni ah. Ralkap ihnak ah an hman i kan biaknak cu an thurhhnawmh i an duh paoh tuahnak ah an hman. Nan tha chia hlah u. An hrawh khawhmi cu material lawng a si, thilri lawng a si. An hrawh khawh lomi kha an i theih lo, an hrawh khawh lomi cu. Bawipa he kan thinlung ah fek te kan i pehtlaihnak Pathian fale kan sinak, Bawipa thimmi fale kan sinak hi ralkap nih an hrawk kho lo. Meithal nih a kap kho lo. Zeihmanh nih a rawk kho lo cucu. An duh chungin an kan hrawh. Bawipa nih a caan a za a ti tikah cun kan remh ṭhan te hna lai. Caan tampi ah ka vuivai. Bawipa, zei ruangah dah kanmah CBC USA nubu rianṭuantu kan si lio celngel ah kan ram ah hi tluk lawmmam in harsatnak le fahnak hi na kan tuarter. Kan celh ṭung lo. Ziah a ṭhawng deuhmi le rianṭuan kho deuhmi an si lio ah Bawipa hi thil hi na canter lo ti hi voi tam tuk Bawipa hmai ah ka hrum ai ve tawn. Zarh hnih ah tlawm bik voi khat paoh hi meeting kan tuah. Zeiti tal in kan bawm kho hna hnga maw? A rawlṭam tukmi hna an um sual hnga maw? Kan theih lomi hna an um sual hnga maw? Kan ti kan tuak. Zoom meeting kan ṭhut tuknak ah ka fahniang te hi kum sarih dengmang minung si i sianginn a lawi hin amah he caan hman hi a duh. Caan ka pek khawh lo tikah a ka timi cu nunu Zoom ah hin maw forever hin na ṭhut cang lai a ka ti. Ka lung cu ṭha lo nain ka fa nang cu ka pawng ah na um kan dawtnak hi nai hlat lo. Sihmanhsehlaw nangmah bantukin dawt a haumi tam tuk an um mah caah khan rian ka ṭuan tiah hin ka hnemh tawn. Ka chim duhmi cu kan nih te hna kha cu chim tlak a si lo, kha ṭukṭak lawng kha kan tuah khawhmi si. Sihmanhsehlaw kai ruah ṭhanmi cu Bawipa nih an in khawh lai, an tuar khawh lai ti a kan zumh caah kan liang cungah hi rian hi a chiahmi si ti hi a donghnak ah kai hnemhnak a si. Dawtmi hna, kan chan ah hi thil ṭhalo ai ton hi Bawipa nih aw kan ṭuan khawh lo ding a simi hi a kan pekmi si lai lo. A ṭuan kho ding in thazaang an pek hna caah a si hi. Nan thazaang ṭhawnter hram u, nan thazaang cahter hram u. Polycarp timi pa cu Rom cozah uktu hna nih na biaknak hlawh na hlawt lo ahcun kan in thah lai hih tiah an ti tikah a timi cu kum 80 le kum ruk chung a rian ka ṭuan cangmi Bawipa nih hin ka cungah ṭhat lonak zeihmanh a tuah bal lo a ti. Ka cungah ṭhat lonak zeihmanh a tuah bal lo. Cu bantuk Pathian cu zeitindah ka hlawt khawh hnga i cu bantuk Pathian cu zeitindah ka kaltak khawh hnga? Amah cu a ka khamhtu le ka siangpahrang a si a ti. An thah, a nunnak a thi. An kan hrawhpiak khawhmi biakinn ah khan Pathian he kan i pehtlaihnak a um lo. An kan hrawhpiak khawhmi kan ṭhutdan ah kan pulpit ah hin Pathian he kan i pehtlaihnak a um lo. Bawipa cu ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah kan cohlannak kan nunnak hi zeitik hmanh ah a nun chung paohpaoh ahcun cu zumhnak cu ralkap nih a kah khawh lomi zumhnak kha hrawk hna hlah seh. Kan caan zong a dih pah i siathlang nih nazi pathum tiang a ti minute panga a um i cucaah a tlangpi in kan kawm a si ahcun Daniel a nunnak ah a tuah kel a simi kha a tuah i Siangpahrang nih zeitluk hmanh in rawl thaw le rawl ṭha le zu thaw pe ko hmanh sehlaw cu vialte cun ai thurhhnawmhter lo. Siangpahrang nih a miphun sinak thlau dingin a min zong thleng ko hmanh sehlaw a nunnak ah amah le amah kha Pathian thimmi miphun a si kha zeitik hmanh ah ai philh lo. Cucu a pakhatnak tuchun i Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Dot hnihnak i tuchun i Bible nih a kan cawnpiakmi cu amah te lawng luat kho ding a si nain Daniel nih mifim vialte thahnak in siangpahrang thinhunnak in an luat khawh nakhnga ding caah siangpahrang pa sinah cun a kal i Bawipa sinah thla a cam hnuah cu a mang cu a va lehpiak i mifim vialte an nunnak a khamh dih hna. Cucaah cun amah cu a rian ya ṭhu an ṭuter i a rian kha a reng an kaiter i mifim vialte hruaitu ah an chiah. Kan fale hna hi hmaisuang a kalmi hna hi nunnak pahnih an neih caah a si lo. Nunnak pakhat te lawng an neih ve. Nangmah le keimah nih kan nunnak kan sian lo tluk hin an siang ve lo. An nu le an pa ca zongah an dawt cukmakmi an fahniang le hna an si. Sihmanhsehlaw an kalmi cu Daniel bantukin an mipi hna le an ram nunnak chuah ding caah a si. Khual bantukin kan ram ciacia a kan tuahtu miṭhalo hna kut in kan luat khawh nakhnga ca ding caah a si. Dirpi hna usih, ṭangṭi hna usih. Annih soprano a satu an si i bass, alto, tenor a satu hi nannih kannih kan si. Pathumnak le a donghnak ah biaknak kan biaknak a lenglei thil an kan hrawhpiak khawhmi tampi a um. Daniel zong mi ramdang ah a biaknak hrawhpiak an rak i tim ve. Sinain Pathian he ai pehtlaihnak a fekmi cu a nun chung paoh cu hrawhpiak khawh a si lo. Kan i pehtlaihnak Bawipa he kan i pehtlaihnak hi fehter chin usih. Ralkap nih hrawh khawhmi a si lomi, ralkap nih thah khawhmi a si lomi Bawipa kan miphun a thimtu le a kan khamhtu kan lei a ṭan ahcun hi ral hin kan luat ko lai. A donghnak ahcun Daniel cu fahnak tampi a in hnuah mei sa zong an thlak hnuah Bawipa nih a khamh i dal thum caang 20 le caang riat in caang 20 le caang kua na rel a si ahcun a rian zong an kaiter tiah kan hmuh. Bawipa kan sinah ai tel ko. Bawipa nih a kan ṭanpi ko a si ahcun aho nih cun dah a kan tei khawh lai? Bawipa nih teinak kan pe ko seh. Kan zapi te cungah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak hram seh. Lunglawmhnak tampi kan nei. A hramthawk in Pathian sinah bawmh kan hal bantukin Bawipa nih amah kan thangṭhatnak ah a hramthawk dongh tiang tluang tein lam a kan hruaimi cungah kan Pathian min thiang thangṭhat in um ko seh. Tuichun ah Pathian thangṭhatnak ah caan a hmangtu vialte fanu fapa nan dihlak min ka chim khawh hna lai lo. Bawipa nih a thar in thluachuahnak an pe hna seh law a ram kauhnak ah a sunparnak ah in hmang chin lengmang ko hna seh ti zong kha van chim ta ka duh fawn. Culawng siloin online a kan zohtu siseh hika hmun ah caan pek in a ratu vialte hna Bawipa nih nan herh ning cio in thluachuahnak an pe ko hna seh. Bawipa nih nan umkalnak nan rianṭuannak hlawhtlinnak an pe hna seh law Bawipa nih caan ṭha kan serpiak ṭhan seh law hiti bantukin amah thangṭhat kho ṭhan ding in Bawipa nih lam kan hruai cio ko seh ti zong kha van chim ta ka duh. Asile kan caan a donghnak le kan kal lai i donghnak ah kan zapi dir in Pathian thangṭhatnak hla 352 kan sa lai i a donghnak ah khan Reverend Ram Mawng thluachuah peknak an kan caan kan donghter te lai. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai, ka tlanhtu a si caah. Hla in ka sa lai a ka dawtnak. Thoṭhan ni thiang ah thangṭhatnak lamhla lamnai in a rak i hrawm i Bawipa sinah pek hi kan ziah cang sehlaw, Bawipa thangṭhat hi kan ziah cang sehlaw, Bawipa caah nunnak pek kan ziah cang seh tiah thawngṭha nung ai hrawmmi kan dihlak cungah hin ai thleng bal lomi dawtnak in a kan dawtu Pa Pathian le a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak le Thiang Thlarau lamhruainak umpi cawnpiaknak cu atu le zungzal in dong ti lo hmun camcin ko seh. Hello, nubu pawl kha nu pawl kha ho hman lawi loin hman kan i thla ṭi hna la cungah rak kai u law nu vialte kha hlaremhmi vialte kha cungah rak kai u law hman kan i thla ṭi hna lai. Siang siang pa zong kha hmanthlak kan in sawm. Kha nu pawl ka sangpui kha zaangfahnak in na hmanthlaknak te he na van kan bawm kho hnga maw? Nu pawl kha rannak deuh in van kai u law hi lawi a chuakmi hna an um pah cang la rannak deuh in nu ka a ṭhumi pawl kha van kai viar ding in kan in sawm hna. Ha oh rak um rih mu. Kha nu pawl rak kai u, nu pawl rak kai u khulrang deuh in. Hmanthlatu ding Sangpui. Nu pawl a leng chuak cangmi kha hei ko hna u zaangfahnak tein. Voikhat chim ka ti le rak chim lo. Ka hin hi ti hin. Kan dihlak cun kha kha ka rak kai u rak kai u ka khin step cungah hin kan van ṭhu hna la le a tang a dir khomi tawk kha dir u law a tang kalnak te kha van on pah u law a tang ah khan hei ṭum pah ko u a tang ah khan hei ṭum deuh u.